Primeiru-Ministru konsidera selebrasaun loron restaurasaun independénsia hanesan selebra vitória, memória povu nian. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão konsidera selebrasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 24 nu'udar momentu istóriku ida ne'ebé signifikadu boot hodi selebra vitória memória povu nian, halo reflesaun no valoriza luta rezisténsia. Xanana hatutan loron 20 fulan Maiu la'ós de'it loron istórika ida, maibé sai hanesan prova ida katak nasaun ida maske ki'ik maibé bele hetan vitória. Xefe Governu hato'o asuntu ne'e bainhira partisipa selebrasaun misa agradesimentu restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 24 no selebra mós loron mundiál muzeu. Ohin, ita mai hamutuk iha ne'e, iha uma lulik ida ne'ebé konsagra ba erói sira no ba memória nasionál, nia naran Arquivo no Museu da Resistência Timorense. Ita Limor Neto selebra tinan 24 ba restauração da independência da República Democrática de Timor-Leste. Ita selebra tinan 24 ba ita-nia soberania. Ita selebra tinan 24 ba construção da paz no democracia. Tinan 24 ba afirmação dignidade povu ida nian, ne'ebé lakohi hakru'uk no hapara nia luta. Maibé, 20 de Maio la'ós de'it data istórika ida. 20 de Maio sai hanesan prova ida katak nasaun ida, maske ki'ik, bele hetan vitórias boot bainhira nia luta ho aten-brani, ho konsiénsia tomak, ho unidade nasionál no ho domin boot ba pátria. Ohin ne'e, ita la selebra de'it independénsia Estadu nian. Ita selebra liuliu sobrevivénsia nasaun ida nian. Ita selebra vitória memória nian. Hasoru eskesimentu ka haluha, ohin temi ona, barak mate ona, joven sira sei la hatene sira-nia istória. Ita selebra vitória esperansa nian. Hasoru ta'uk no vitória dignidade umana, hasoru opresaun. Durante séculos de colonização, ho tinan 24 okupasaun nian, povu Timor terus boot tanba lakon buat barak. No ema barak mak to'o ohin loron lori nafatin fitar boot. Husi kedas tempu uluk, fitar ne'ebé ita bele haree no bele la haree. Diretór Ezekutivu Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense, Jorge Alves hateten, Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense sei kontinua hakerek no konserva istória pasadu Timor-Leste nian. Ami hakarak hato'o ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru katak fatin ida-ne'e, fatin ne'ebé mak lulik. I fatin ida ne'ebé ha'u ata ho funsionáriu sira tomak, ami servisu kalan, servisu loron. Ami la iha koñese domingu, la iha koñese sábadu, la iha koñese loron ida ne'ebé Estadu RDTL elojia ba loron boot sira. Tanba sá mak ami tenke servisu, tanba veteranu barak mak mate ona, sira la hakerek sira-nia istória. Tanba ida-ne'e, hanesan diretór ezekutivu ne'ebé mai ho espíritu nasionalizmu, mai ho natureza rasik, ami esforsu an tomak para atu bele hakerek netik veteranu ida rua ninia istória. Barak mak mate, sira la hakerek sira-nia istória. Eventu komemorativu ne'e marka pasu importante, tanba realiza mós serimónia lansamentu ba espozisaun no lansamentu livru ho títulu Vida da Resistência, ho autora husi Rosa Amaro, no apoiu husi veteranu iha munisípiu Ermera. Konteúdu husi livru ne'e deskreve kona-ba luta rezisténsia povu timorense nian. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.